Саг венначул тӀехьагӀа кашамашка заӀам дехар дийца, сага талкъин дар цун хьукам фуд? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Саг венначул тӀехьагӀа, саг дӀаволлар, лувчавар, мерчи доллар, ламаз дар, Даьла парзашта юкъера парзаш ма дий. Уж Элчано хьабелгалдаьд, асхьабаша хьабелгалдаьд, Ӏаламнаха хьабелгалдаьд. Цул тӀехьагӀа суннат дола белхаш да каша юхе. Каша кӀоарга даккхар а, лахьт даккхар а, лаьтта чӀоагӀа дале, харш даьккха Ӏочувалар а, лаьтта чӀоагӀа деце, йост ӀотӀахьакхача, гӀай даь, е тӀагӀолла гӀай дӀадоаккхаш шаьрдаь, цул тӀехьагӀа хий ӀотӀадетта, цу юхе цунна Къуръан дийша, цу юхе цунна дуӀа дар, истигъфар дар. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «استغفروا لأخيكم واسألوا الله التثبيت فإنه الآن يسأل», ма аьннадий. Саг дӀа ма веллинге, хӀанз шоай вешийна гешт дар дехалаш, ер жопа кӀал соцавар дехалаш, хӀана аьлча укхунга барт хоаттам хӀанз дӀаболабеннаб шоана, аьнна. Цу метташка цхьа сахьат совгӀа ха яккхар суннат да, хӀана аьлча Пайхамара асхьабех цхьан саго Пайхамара даьча тайпара сона болх белаш, со венначул тӀехьагӀа, со оаш лаьтта ӀотӀа ма хьаккхинге, инкал йийна а йийна, тулу а яь, доакъош а даь, дӀадеккъал боарам баккхалаш, со Даьлагара вехаш каша юхе, ма аьннадий цо. Цу хӀамаш хьахайт из, цу метташка цунна дуӀа дар, цу метташка цунна истигъфар дар, из суннат долга а, цунна жоп дагатассар суннат долга а. ТӀаккха заӀам дешар оал вай цох, да, «زعم الذين كفروا» яха аят из вай дӀадолалунде. Талкъин да из, Ӏаламнаха талкъин да из, вот талкъин дешар ШафиӀий мазхӀабагахь суннат да. Малик мазхӀабагахь суннат да. Вот ШафиӀий мазхӀабо, Малик мазхӀабо хаьдда из суннат да йоах, имам Нававийчо Шархьул-МухӀаззаба чу, Равзата чу белгалдаьд, Хьафиз Сахавийчо белгалдаьд, Ибн Хьажар ал-ХӀайтамийчо, Шамсуддин Рамалийчо, цхьа Ӏаламнаха из белгалдаьд. ЛаьрххӀа цох жай даьд Хьафиз Сахави яхаш, ер да из жай. «الإيضاح والتبيين بمسألة التلقين» аьнна да ер жай цӀи йоах. Ер талкъин яхаш дола масъалат дикка хьадашар. Хьафиз Сахави 831 году, 902 году. Цу юкъе ваьха саг ва из, Хьафиз ибн Хьажар ал-Ӏаскъаланийчун мутаӀаллим волаш, вот, укхун заман чухь денз царна хьа, укхул воккха волаш вола Ӏалам саг вена вац. Къаьстта хьадис Ӏилмангахь чӀоагӀа хиннав ер, фикъхӀ Ӏилмангахь чӀоагӀа хиннав, лугӀатагахь чӀоагӀа хиннав, тафсирагахь чӀоагӀа хиннав, муджтахӀид дарже дӀакхаьча болча Ӏаламнахах саг хиннав. Къаьстта хьадис белхагахь укхо беш бола хьукам укхул котвоаккхаш цхьаккха вац. Цу белхагахь укхо из талкъин дар суннат хилар лаьрххӀа около 70 страниц йола жай хьадаьд укхо. Лоацца укхо деш дола керттера къамаьл хьадергда вай укх хьакъехьа. Укхо йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد حمد الله عز وجل والصلاة على رسوله الذي أرشد لكل فضل ودل، فقد سئلت، сога хаьттадар, йоах, عن الحديث الوارد في التلقين والحكم في المسألة. Е талкъин дувцаш дола хьадис, талкъин яхар вай заӀам дешар оал-кх из, юхе саг дӀаэтте дале а, юхе Ӏохай дале а, цу метташка цо дала дезаш дола жоп дагатосс, шозза-кхозза кердадоахаш. ЗаӀам дешар оал цох вайцига, иштта хезад из, талкъин оал цох Ӏаламнаха. Талкъин яхар цунна дала дезаш жоп дагатассар. Цунгахь хьадис доагӀа Пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис сахьихь дий, деций, цун хьукам фуд? ШоллагӀа цу масъалатагахь Ӏаламнаха фу йоах? Хаьттадар сога, йоах. والجواب, жоп лу аз, йоах. أما الحديث, из цунгахь доагӀаш дола хьадис дий, хӀана, из талкъин дара Даьла Элчан цӀерах къамаьл хьадоагӀа, асхьабий цӀерах къамаьл хьадоагӀа, салаф-ус-салихьий цӀерах къамаьл хьадоагӀа. Вот, мишта да цун хьукам, достоверно дий из? Из Пайхамара цӀерах из хьадис доагӀа а доагӀаш, доагӀа аьнна а аьнна, из хьуджат, основа отта йиш йолаш дий? Укхо йоах: فقد رواه الطبراني في الدعاء. Ад-ДуӀаъ яхача жайнашка дийцад из ТӀабараничо. ومعجمه الكبير معا. МуӀджамул-Кабир яхаш цхьаькха жай да, ТӀабарани воккха хьафиз ма вий, МуӀджамус-СагӀир, МуӀджамул-Авсат, МуӀджамул-Кабир яха кхо жай да цун, Ад-ДуӀаъ яхаш цхьаькха жай да. Пайхамара къамаьл чугулдеш дола жайнашта юкъе жайнаш да уж. Цу чу сахьихь дар доагӀа, цу чу даӀиф дар доагӀа, цу чу хьасан дар доагӀа. Но укх хьадиса хьукам фуд, цхьа белгалдергда укхо. Сахьихь да ер, даӀиф да ер или хьасан да ер. Укхо хьадиса дер: من طريق محمد بن إبراهيم بن علاء الحمصي قال حدثنا إسماعيل بن عياش. Ӏодувц укхо иснад, тӀаккха йоах укхо: عن سعيد بن عبد الله الأودي. Ер СаӀид ибн ӀабдуллахӀ ал-Авади яхар табиӀинех саг ва. قال, цо йоах: شهدت أبا أمامة رضي الله عنه وهو في النزع. Аба Амама яхаш Элчан асхьабех саг вар, Даьла раьза хилва цунна, леча лазара уллаш хана цун юхе латтар со, йоах, нахаца. فقال, цо аьлар, йоах. Аз къамаьл хьадеш вар сахьаби ва, цу сахьабичо аьннад из, йоах, укх СаӀид ибн ӀабдуллахӀ ал-Авадичо. Хьал цу СаӀид ибн ӀабдуллахӀ ал-Авадича Ӏокхаччалца цун дукха тӀурукъаш хьадоагӀа. Но амма бакъда цу цхьан СаӀид ибн ӀабдуллахӀ ал-Авадичо мара ер хьадис цу Аби Амамас цӀерах кхыча цхьан саго хьадийца дац. Аьлар цо, йоах: إذا أنا مت, со валаре, فاصنعوا بي كما أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро тхога де аьннар хьаделаш, йоах. فقال, пайхамаро аьннадар тхога, йоах Аба Амамас, йоах: إذا مات أحد من إخوانكم فسويتم على قبره فليقم أحدكم على رأس قبره ثم ليقل: يا فلان ابن فلانة. Шух цхьа саг венна а венна, оаш каша дӀа а велла, лаьтта ӀотӀахьакха шоаш даьларе, цун каша юххе цаӀ дӀа а этте: «ХӀей, хьанехк даьчун воӀ, хьанехк даьр», — ала. Наьна цӀи а яьккхе. Ший цӀи а яьккхе, наьна цӀи а яьккхе. فإنه يسمعه ولا يجيبه. ДӀахоз цунна из, но жоп хьалац цо. ثم يقول: يا فلان ابن فلان, шоллагӀа алалахь. فإنه يستوي قاعدا, хьаурхов. ثم يقول: يا فلان ابن فلانة, кхоалагӀа ала. فإنه يقول: أرشدني رحمك الله. Хьанийсве со, жоп дагатасса сона, Дала къахетам болба хьох, оал цо. ولكن لا تشعرون, шоана хьахазац, шоана хоалац цар хьадеш дола къамаьл, йоах пайхамаро. فليقل, цига дӀаоал Ӏа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: اذكر ما خرجت عليه من الدنيا, дунен чу хьо тӀа а латташ, хьо дӀаараваьнна болх дӀахьоахабе. Из фу бар? شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. АллахӀ, цхьа АллахӀ мара кхы Даьла ца хилар Ӏа тешал дари, Мухьаммад цун лай, элча хилари, وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن إماما. АллахӀ Даьла хилара раьза хиннав со, ислам сай дин хилара раьза хиннав со, Мухьаммад сай пайхамар хилара раьза ва со, Къуръан сай имам хилара раьза ва со, аргда Ӏа. Из цо аьлча, йоах пайхамаро: فإن منكرا ونكيرا يأخذ كل واحد منهما بيد صاحبه ويقول: انطلق، ما نقعد عند من قد لقن حجته، فيكون الله حجيجه دونهما. Мункаро, Накиро шоай ши кулг хьа а лаьций, хӀа, дале долх вай, жоп дагатессачунга-м кхы де хӀама дац вай, укхо жоп хьалургда, АллахӀо жоп лургда цунна хьалхара. АллахӀо гӀо дергда цунна жоп луш, яхад. فقال رجل: يا رسول الله، فإن لم يعرف اسم أمه, наьна цӀи ховш ца хуле, хьанега дӀавулларгва оаха? قال: فلينسبه إلى حواء، فلان ابن حواء, Хьавай воӀ аьнна, хӀана аьлча вай нанашта юкъера цхьа нана Хьава я аьнна. Ер къамаьл ТӀабаранечо МуӀжамул-Кабира чу хьадийцад, иштта укх дешашца, йоах Хьафиз Сахавечо. ومن طريق الطبراني أورده الضياء المقدسي في أحكامه. Дияъ ал-Макъдиси яхар الأحكام في الفقه яха жай да. Дияъ ал-Макъдиси яхар Хьанбали мазхӀаба а волаш, Ахьмад мазхӀаба а волаш, боккхагӀа болча хьафизашта юкъера хьафиз ва ер. Укхо тасхьихь даь долаш дола хьадис тӀехьа боагӀача хьуффазаша цхьанне а заӀиф ца деш. وكذا رواه إبراهيم بن إسحاق الحربي في كتاب اتباع الأموات яха жайна чу дийцад, дуккха а цох Ӏохоттаденна долаш дола цхьаькха тӀурукъаш Ӏодувц укхо. Хьанехко а дийцад ер, хьанехко а дийцад, цаӀ а, шиъ а, кхоъ а, диъ а. ТӀаккха укхо: وهذا حديث ضعيف. ХӀанз ер хьадис дий, иснад даӀиф да укхун, йоах. Хьал? Сахьихьи, хьасани, даӀифи, мавдуӀи, мункари, шадди яхаш доакъаш да ер хьадис. Сахьихь дар хадда пайхамаро аьннар ха а ховш цӀена къамаьл да, хьасан дар цун дарже латташ дола цӀена къамаьл да, сахьихь дар, хьасан дар шаккхе хьужжат да. Хьал хьасан дар шин даькъе да, сахьихь дар шин даькъе да, صحيح لذاته، صحيح لغيره، حسن لذاته، حسن لغيره оал цох. Из диъ дакъа основа я бусалба дина, ахӀлу сунна мел болчар барт тайна, хьасанун хьадис хьадоагӀе, لذاته дале, لغيره дале, основани я из бусалба дина хьаэцара, сахьихь дар иштта. Фу яхилга да из? صحيح لذاته да. Е хьадис хьадийца болаш бола дай бий, укхун хьайоагӀаш йола санад оал вай цох. Санад яхар, дай хьадийца нах ба уж. Турукъул-иснад да вай из. ТӀарикъул-матн да вай из. ТӀаккха уж хьадийца нах ба уж, хӀаравар тешаме ва, цӀена вӀашагӀкхийтта ва. ХӀанз, значит, сахьихь да. Мича хана цхьа условие Ӏоткхете, хӀаравар тешаме чӀоагӀа а волаш, память геттара дика йолаш, дабт оал вай цох. А хьасан дар из моргге дар да, ну, память цхьаммега лоха хуле хьасан оал цох. Чаккхега цхьатарра хьужжат да из. А сахьихьун ли гӀайрихӀи яхар, сахьихьун ли гӀайрихӀи яхар, хьасан яха хьадис да из. Шиъ хьадоагӀаш хуле хьасан дар. Или из хьасан дар чӀоагӀдеш, цхьаькха цхьа маӀан чӀоагӀдеш шахӀид хуле, значит, сахьихьун ли гӀайрихӀи хул из. А хьасанун ли гӀайрихӀи дар малагӀа дар тӀаккха? Из даӀиф хьадис да, хӀанз вай хьадийца долаш да. ДаӀиф хьадис да, цхьаькха цаӀ или шиъ даӀиф хьадис хьадеча, хьасанун ли гӀайрихӀи хьахилар цох, или даӀиф хьадиса маӀан чӀоагӀдеш цхьаькха шахӀид хилча, цу дешашца деце а, хьасанун ли гӀайрихӀи хьахилар цох, хьужжат да из ахӀлу сунна болчар. Амма бакъда даӀиф хьадис мавдуӀ яхаш ма дий, пайхамара тӀакхелла харцо я цаӀ. Шаззе мункар яхаш да, дӀа сахьихь долаш, нийса долаш хьадоагӀача хьадиса духьал дотт, даже сахьихь хилча тӀехьа мункар хулар из, шазз хулар из цхьадар. А кхоалагӀдар шиддату даӀф яхаш да. Шиддату даӀф яхар даӀиф да ер, тӀакхелла оапаш бийца, но амма бакъда оапаш бий хьогӀ яхаш цунна юхе латташ да. Хьал, е диъ хӀама далац укх хьадисагахь. Делахь оапаш бий хьогӀ яхар дац, оапаш бац, мункар е шаззе дац. ДаӀиф да, 11 шахӀид кхы а хьадоахаш, тӀехьа дувца ца хавича. Хьасанун ли гӀайрихӀи да ер хьадис, тӀаккха хьасанун ли гӀайрихӀи ер хьадис хинначул тӀехьагӀа ер основани ахӀлу сунна болчар диъ мазхӀаба, ер основани хилча, ер къамаьл пайхамаро даьд аьнна хьоахаде йиш йолаш да, ер пайхамаро даьд аьнна хьоаха а де, ер основани оцу хьукам хьадаккха йиш йолаш да, иштта даьккха хьукам да из, да ШафиӀий мазхӀабо, Малик мазхӀабо. Хьанафий мазхӀабагахь Ӏаламнах башха баьннаб, дар суннат да, йоах цхьаболчар, шоллагӀчар де мег йоах ший безам болчо, ну, даь дац аьнна хӀама дац. Ахьмад мазхӀабагахь Ибн Таймийя юкъе волча укхо хьоахаваьв цар мубахь да йоах. Де, ца де лоӀам ба цар. Хьал? Иштта этта хаттар да из. Тахан вай хӀана доашар? Вай доашар тахан, ер хьарам да, ер бидӀат да, ер пайхамара цӀагӀара дац, ер салафу солихьаша леладаь дац, ер цхьан метташка жайнашка аьнна дац, ер Ӏаламнаха доагӀаш дац яхаш шинга кхыдар дувцаш латташ бола дийша нах боландаь. Аль-Хьафиз Сахави малув ца ховш, вай Ӏалам саг вале, значит, Ӏалам саг вац. Цун дарж малув ца ховш вале, значит, Ӏалам саг вац. ТӀаккха цо е масъала даьшад 500 шу хьалха. 902 году веннав ер, тахан 1436 год да. 500 шу хьалха даьшад е масъала, укхо кхы ӀотӀатохе тӀера даккхий хӀама доацаш. Цул хьалхагӀа Нававийчо Равзата чу хьадийцадар из, цул хьалхагӀа Хьафиз ибн Салахьо хьадийцадар из. ТӀаккха хьанад ер хьадис заӀиф да, فإن مداره على سعيد. Тхьовра аьларий вай, цу СаӀид аль-Авади яхача цу табиӀи ва из. Цу цхьанне мара дийцадац ер хьадис хьа. Цу цхьанне мара дийцадац ер. Укхун цӀерагӀа мара хьадагӀац ер. ТӀаккха шавахӀидаш дувц укхо укх хьадиса Ӏа. ШахӀид яхар тхьовра фу аьлар, шахӀид яхар да, укхун маӀан чӀоагӀдеш хьадоагӀаш дола цхьа къамаьл. Ер даӀиф хинначул тӀехьагӀа укхун гӀо ду цо. ХӀа, حسن لغيره хьалдоаккх цо. Цхьа шахӀид тоъ укхун, из моттиг хинначул тӀехьагӀа. А дуккха шахӀидаш хьадувц укхо. Царна юкъе цхьа шахӀид йоах укхо: وقد أشار الشافعي رحمه الله تعالى إلى هذا بقوله: وبلغني عن بعض من مضى أنه أمر أن يقعد عند قبره إذا قبر قدر ما ينحر الجزور، وهو حسن، ولم أر الناس يصنعونه. Имам ШафиӀийчо ум дий, ва цу умма чу хьааьннад хьона йоах укхо цхьаькха. Имам ШафиӀийчо йоах: وبلغني عن بعض. Сога дуккхача Ӏаламнаха оалаш хьакхаьчад, цу хьалха дӀабахараш бий, хьал имам ШафиӀий 205 году веннав. Укхунга хьадувцараш укхул хьалхара бараш ба. Цунга хьадувцаш тхьовра хьалха дӀабахача салафаш бийций. Хьал, цу хьалха дӀабахачар саг венначул тӀехьагӀа каша юхе Ӏо а хай, цу метташка из талкъин де аьле оалаш дар яхаш дола къамаьл сога хьакхаьчад. وهو حسن, дика хӀама да из, суннат хӀама да из, йоах имам ШафиӀийчо умма чу, رحمه الله. Но амма бакъда наха тахан леладеш гац сона сас болча. Ер къамаьл ШафиӀийчо даьд хьона аьнна, Бахьра чу хьадийцад хьона, Ибн РифӀата Матлаба чу хьадийцад хьона, йоах Сахавийчо. ТӀаккха йоах укхо, Абу Давуда дийца, Хьакимо сахьихь даь, Ӏусман ибн Ӏаффан цӀерагӀа доагӀаш хьадис да хьона, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: Цо йоах, Ӏусмана йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه فقال: استغفروا لأخيكم واسألوا الله التثبيت فإنه الآن يسأل. ХӀа, саг дӀавелла ма ваьллинге пайхамара оалар, каша юхе дӀа а этте, хӀанз шоай вешийна гешт дар деха хьал, واسألوا الله التثبيت. Фу яхар да из тасбит? Ер жоп кӀал соцавар деха укхунна. Талкъин да-кх из. Хьал из талкъин яр прямой шахӀид да, тхьовра хьадис чӀоагӀа да укхо. ХӀа, значит, из хьадис حسن لغيره хул. فإنه, хӀана санна дехаш да укхунна тасбит? Дехаш да-кх, ер барт-хоаттам болабенна. Барт-хоаттам болабенна. Аьнна, тӀаккха ер хьадисаш дуккха Ӏодувц укхо. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис Ӏодувц укхо. ТӀаккха дерригаш Ӏодеш ха йоацандаь, укхун да, укхо я итог белгалъяккха вай. ТӀаккха цхьаькха шахӀид я укхо, ТӀабарани чу дийца, ер хьадис сахьихь да. من لقن عند الموت شهادة أن لا إله إلا الله دخل الجنة. Леча хана ла илахӀа иллаллахӀ дага а тесса, цо из оале ялсмале гӀоргва яхар, цун маӀан чӀоагӀдеш да. لقنوا موتاكم لا إله إلا الله яхар прямой шахӀид да, царна موتاكم яхача, веннача сага ла илахӀа иллаллахӀ дага тесса хьал, талкъин, لقنوا. لقن яхачун масдар да-кх, لقن يلقن تلقينا. لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Фу йоах Ӏа цунга? Талкъин де ма йоахий хьай, веннача сага ла илахӀа иллаллахӀ дага тесса. Хьал шаккхе маӀан доал цун Ӏаламнаха. Леш латтача уллачоа аьле а доал, венначоа а доал. Ну, захӀири гучахь цу дешаш хьалуш дар венначоа аьнна ма дий, йоах Сахавичо. Цудухьа ер хьадис прямой шахӀид да хьона цу балха. Даже прямой далил да хьона ер талкъин суннат хилара, йоах укхо. ХӀана? Цига Ӏохайнача фу йоахар? Ӏа дӀаала: لا إله إلا الله محمد رسول الله ала. Ислам са дин да ала, Мухьаммад са пайхамар ва ала, Къуръан са имам ва ала. Всё, из да-кх цо яхар. Из диъ хӀама Ӏа дага тесса. Из диъ хӀама дий Ӏа дага тесса дац. Кхозза юха керда доаккх Ӏа, доаккх, доаккх. Значит, ер хьадис цун шахӀидашта юкъера шахӀид да хьона, йоах укхо. Значит, чу метташка хьайоах укхо ер. Хьафиз аль-Ӏиракъичо аьннадар хьона, йоах: وقال العراقي في تكملة شرح الترمذي: قوله لقنوا موتاكم، هل الأولى حمله على الحقيقة فيكون المراد تلقين الميت بعد الموت، لأن إطلاق اسم الميت عليه قبل موته مجاز، والحقيقة مقدمة على المجاز. أو الأولى حمله على المجاز. Хьафиз Ӏиракъичо аьннадар, йоах, ши хаттар эттад вайна хӀанз. Е لقنوا موتاكم яхаш дола къамаьл пайхамара даьрг бакъ ма дий? Да. Деллахь, мавта яхар, маййит яхар ше венна улла саг ма вий. Венна уллача сага дага тесса аьнна, ше прямой маӀан дитар дикагӀа да вайна из? Или леш латташ вола саг ва из яхаш дола, е переносный маӀан хьатӀадаккхар дикагӀа да вайна из? А прямой маӀан хьалха оттадаь ма дий? ХӀана аьлча, е прямой маӀан хьадоалаш ца хуле мара кемаш тарахь, е шоллагӀа дола маӀан. Ер укхун дӀатӀа йиш йоацаш сех моттиг хуле мара кемаш тарахь, шоллагӀа дола маӀан. ТӀаккха а моттиг жа ийца укхо йоах, цун ӀотӀахьар туллаш да хьона, аьлар Ӏиракъичо, да хьона ер прямой шин ӀотӀахьар туллаш, йоах цо. ТӀаккха ومن شواهده, хьал из маӀан чӀоагӀдеш да хьона, йоах укхо, кхы а. МалагӀа дар да? Хьафиз аль-Къуртубичо Тазкирата чу дийцад из, عن ابن أبي شيبة хьадоагӀар: قال: أوصتني أمي عند موتها، فقالت لي: يا بني، إذا دفنتني فقم عند قبري وقل: يا أم شيبة، قولي لا إله إلا الله، ثم انصرف. فلما كان من الليل رأيتها في المنام. Хьадис Ӏодувц укхо, ер а цун шахӀид да хьона, йоах укхо. ТӀаккха кхы а дукха къамаьл Ӏодувц укхо. ونحو هذا قول النووي. Имам Нававичо даь къамаьл да хьона, йоах цо, عقب حديث أبي أمامة. Е Аби Умамата хьадис ше дийца ма ваьллингехь, МажмуӀа чу хьа а дийца, цу чу Нававичо: ولم يزل أهل الشام على العمل بهذا التلقين من العصر الأول في كل زمن ممن يقتدى به وإلى الآن. Хьа Нававичо йоах. Е Аби Умамата хьадис Ӏодийцар цо. Саг венначул тӀехьагӀа шоана юкъера цаӀ каша юхе дӀа а этте, цунна талкъин делаш яхаш дола хьадис Ӏодийца, Шамера нах бий, йоах, хьал Шам тхьовра денз царна хьа, хьалхарча веке денз царна хьа, хьал من العصر الأول في كل زمن ممن يقتدى به. Хьалхарча веке денз салафу салихьунаш болаш, асхьабаш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, е асхьабий век, е табиӀиний век хул-кх из Ӏасрул аввал яхар. Цигачара денз царна хьа, хӀара заман чухь цар Ӏамалах тӀехьаваргволаш волча наха леладеш хьадоагӀаш да хьона укхунца Ӏамал яр, йоах Нававичо. قلت, аз йоах, йоах Хьафиз Сахавичо: وكذا قال حافظ ابن صلاح, иштта аьлар хьона, йоах. ХӀана? Хьафиз Салахьа йоах: إن حديث أبي أمامة اعتضد بعمل أهل الشام به قديما، يعني في العصر الأول بحضرة من يقتدى به. Ер Аби Умамата хьадис ше заӀиф дале а, ер хьачӀоагӀдалар йоах цхьаькха хӀаманца. МалагӀа дар из? Тхьовра салафу салихьина веке денз царна Шамера наха леладеш хьадоагӀаш да из, цу заман чу уж леладаьраш, валлахӀи, хьадис ца хилча, цар Ӏамала такълид даь болх хьабе безаш дар. وممن صرح بكون عمل أهل الشام عليه الإمام أحمد. Шамера наха леладеш да из тхьовра денз царна яхар малув аьлча, оаха имам Ахьмад ва, хьа? Имам Ахьмада йоах из тхьовра денз царна Шамера наха леладу. А имам Ахьмад салафах ма вий. Тхьовра денз царна аьлча, кӀезигагӀа дале, 100 шу хьалха ма йоахий цо. А 100 шу асхьабаш а, царна тӀехьа бола табиӀинаш а хинна йолаш хӀама йий цун. Цу хана денз леладеш да из, йоах цо. ТӀаккха йоах Хьафиз Сахавичо: فهذه 11 عاضدا يعضد بها حديث أبي أمامة وتقوي الاستدلال به على استحباب التلقين. Хьал 11 Ӏадид доаладир аз хьона. Хьал даӀиф хьадиса цхьа шахӀид хилча, حسن لغيره хул аьлар вай, 11 дополнительно ер чӀоагӀдеш дола маӀан да, шахӀидаш да, 11 шахӀид доаладир аз хьона, йоах укхо. Ер Аби Умамата хьадис далил чӀоагӀдолга хьахайташ, талкъин суннат долга хьахайташ тӀаккха цу хьадисаца. ТӀаккха цу духьашка йоах укхо: ولذلك قال منقح المذهب قطب زمانه أبو زكريا النووي, аьлар йоах. ШафиӀий мазхӀаб тахка а тахка, цӀена а даь, латта а латта, ший заман чу къутуб волаш, дунен имам волаш лаьттача Нававичо аьлар хьона, йоах, Шархьул-МухӀаззаба чу. Хьалха Нававичун къамаьл дера хӀанз хьада укхо. قال جماعة من أصحابنا, вай ШафиӀий мазхӀабах тхьовра денз хьабоагӀаш болча Ӏаламнаха йоах: يستحب تلقين الميت عقب دفنه. Саг дӀавеллачул тӀехьагӀа цу веннача сага юххе цу сахьте дӀаэтта, цунна талкъин дар, баӀам дешар оалкхийцах суннат да. فيجلس عند رأسه إنسان, керта юххе цхьа саг Ӏо а хайна, ويقول: يا فلان ابن فلانة، أو يا عبد الله بن أمة الله, аргда цо. Фу оал: اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا. Тхьовра дунен чу хьо тӀа латташ, хьо дӀаараваьнна волаш дола хӀама дӀаала. Фу дар хьо араваьннар? شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. ربي الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. Е талкъин дар. Хьал тахан вай Ӏодешаш дола дешаш да из. Дунен чура хьо аравалаш, АллахӀ воацар кхы Даьла вац, новкъост вац, Мухьаммад цун лай элча ва, ялсмале хилар бакъда, жожагӀате хилар бакъда, махьшара наха гӀоттаргболга бакъда, къематди доагӀаргдолга бакъда, кашара наха гӀоттаргболга бакъда, АллахӀ сай Даьла хилара раьза ва со, ислам дин хилара раьза ва со, Мухьаммад сай пайхамар хилара раьза ва со, Къуръан имам хилара раьза ва со, КаӀбат къиблат хилара раьза ва со, бусалба нах сай вежарий хилара раьза ва со. АллахӀ са Даьла ва, Ӏарш кара долаш вола воккха Даьла ва. ТӀаккха йоах укхо: فهذا التلقين عندهم مستحب. Е ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш бола цу боккхача Ӏаламнаха е талкъин дар суннат да йоах. وممن نص على استحبابه, ер суннат да аьнна хаьдда хьааьнначарех ва хьона йоах Нававичо аль-Къади Хьусайн, Къади Хьусайн эггара керте болча Ӏаламнахах ва, ахӀлу сунна ба. والمتولي وشيخ نصر المقدسي والإمام الرافعي وغيرهم. ونقله القاضي حسين عن أصحابنا مطلقا, ШафиӀий мазхӀабах ӀобоагӀаш мел болча асхьабаша иштта йоах аьннад. ХӀана? ШафиӀийчо умма чу хьасанун, суннат да из дар йоахар. وسئل شيخ أبو عمرو بن صلاح, хаьттар йоах Навави, хьал Хьафиз ибн Салахь эггара керте болчарех ва. فقال, ша хьала Хьафиз Салахьа йоах: التلقين هو الذي نختاره ونعمل به. Из талкъин дар вай харжари, вай леладергдари мер да. ХӀана? ХьабоагӀаш пайхамара цӀерагӀа, асхьаба цӀерагӀа бух ба, тхьовра денз царна леладеш хьадоагӀаш салафу салихьин никъ ба. Цу дечун ший лоӀам ба, но амма бакъда вай леладергдари мер да. ХӀана? Салафу салихьина суннат да ер, асхьабий суннат да ер, пайхамара къамаьл хьадоагӀа укхунгахь. ТӀаккха йоах, انتهى, Нававичун къамаьл чакхдаьлар. ХӀанз укхо Ӏодаьр Нававичун къамаьл дар Шархьул-МухӀаззаба чу. ТӀаккха йоах Хьафиз Сахавичо: ولفظ ابن الصلاح في فتاواه, хьал фатавашка Ибн Салахьага дӀа а хаьтта, талкъин дарах фу йоах Ӏа аьлча, укхо йоах: أما تلقين الميت البالغ, кхийнача сага жоп дагатесса заӀам дешар талкъин дар дий, فهو الذي نختاره ونعمل به. Вай харжари, вай леладергдари из да, وذكره جماعة من أصحابنا الخراسانيين. Хорасанера вай асхьабаша хьадийцад из. ТӀаккха Аби Умамата хьадис хьадоаладир цо, йоах укхо. ТӀаккха Ӏобувц укхо суннат да мел аьннараш. Хьанехчо аьннад, хьанехко аьннад, хьанехко аьннад, хьанехко аьннад. ТӀаккха укхо: وإذا تقرر هذا فقد وافقنا المالكية على استحبابه أيضا. Малик мазхӀаба болча Ӏаламнаха массане а суннат да аьнна со хьал. ШафиӀий мазхӀаба мел болчари, Малик мазхӀаба мел болчари, укх 2000 шера суннат да яхаш Ӏамал еш латташ да из. Малик мазхӀаб, ШафиӀий мазхӀаб хьадоладалалехь имам Ахьмада, ШафиӀийчо йоах, тхьовра денз царна Шамера наха леладеш хьадоагӀаш да ер. А хьанафият бараш башха баьннаб йоах укхо. Цхьаболчар мег аьннад, вокхар кхы де дезаш хӀама дац, но дечунга хӀама аргдац вайна аьннад цар. А Ахьмад мазхӀаба бараш, укхо йоах: فاستحبه القاضي وأبو الخطاب. Къади, Абул-Хаттаб яхаш ши имам Ахьмад, цар суннат да йоах, واختاره تقي الدين. Ибн Таймията суннат да яхаш дола жоп харжад хьона талкъин Ахьмад мазхӀабага йоах. وقال, аьлар цо: إنه مباح عند أحمد وبعض أصحابنا. Талкъин дар заӀам дешар имам Ахьмада ший могадаьи, цун ӀобоагӀа асхьабаша могадаь да из. حكاه عنه تلميذه ابن المفلح في الفروع. وقال: ولا يكره ولو انصرفوا قبل فعله. قال أبو المعالي: لم يعودوا، لأن الخبر يلقنوه قبل انصرافهم ليتذكر حجته. Аль-ФуруӀ яхаш имам Ахьмад мазхӀабагӀа муӀтабар дола жай да дӀаалал из. Ибн Муфлихь, ер Ибн Таймий ученик ва, ер воккха Ӏалам саг ва Ахьмад мазхӀабагӀа. Укхо Ибн Таймията ер аьннад, ер моттиг иштта аьнна цо накъал даьд хьона йоах Хьафиз Сахавичо. ТӀаккха Ибн Къудамат вий, Ибн Къудамат аль-Макъдиси яхаш, цо йоах: ну, имам Ахьмада цӀерагӀа сона къамаьл дайнадац йоах. Ну, فإن أراد في استحبابه مسلم. Но амма бакъда суннат да, мегаргда яхе, кхы хӀама дац цунгахь мегаргдоацаш. Хьал диъ мазхӀабах цхьан имама мегаргдац аьнна дац. Да, цхьацца болчар накъал даь хӀама дац цунгахь, де дезац аьнна цхьацца моттигаш йоах. Но амма бакъда Ахьмад мазхӀабагахь дечун лоӀам ба дӀабахалехь, Хьанафий мазхӀабагахь суннат дац аьнна башха баьннаб, суннат дац яхачар лоӀам ба хьона йоах, шин мазхӀабо суннат да хьона йоах. А, ер хьадис Хьафиз Сахавичо хьасанун да йоах, Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланичо Талхисуль-Хьабир яхача жайна чу: إسناده صالح, хьал إسناده صالح. إسناده صالح، إسناده جيد، إسناده قوي، إسناده حسن яхар цаӀ да. حسن لغيره да-кх цун иснад. Хьужжат да из, далил да из. Цудухьа шке хьажал. Кхы геттара ваьллахь, де эттача кхы дӀахо дувца моттиге ха йоацаш да, лоацца да из. Цудухьа шке укхо укхунна хьаденна долаш дола жоп ӀотӀадоагӀа цу яккха моттиг яц. Цудухьа саг венначул тӀехьагӀа, фу оал вай? Саг венначул тӀехьагӀа лаьтта ӀотӀахьакха, цу юххе эггара хьалха йисте маьлика Ӏохайна, Даьла Элчано ма аллара, шоай вешийна гешт дар дехалаш, хӀанзара Даьлагара веха вехалаш, укхунна жоп дага а тасалаш, аьнна, Аба Умамата пайхамаро йоах аьнна хьадена долаш дола къамаьл йоах аьнна соцаде йиш а йолаш, бух а болаш, из маӀан чӀоагӀденна долаш, цу тӀара хьаийца, тхьовра денз салафу-салихьинаша леладеш, къаьстта Шамерчар хьадоагӀаш, ШафиӀийчо суннат да аьнна, укх шин мазхӀабо суннат да яхаш латташ долаш дола заӀам дешар суннат да ях вай. Суннат да а да, вай хержар из да, Хьафиз ибн Салахьа ма яххара, вай дӀа-хьа болаш бола никъ из ба, ахӀлу суннах болчар никъ из ба. ДӀахо ца а деш дӀаводачун ший лоӀам мишта я-кх ер моттиге. Но амма бакъда ер дагӀа а дагӀац бусалба динагахь, ер суннат дац, ер юкъе даьккха новшество яхачо, аз дийшар Даьла Къуръанора я, цо дийшар Даьла Къуръанора оапаш ма бувц цо, шариӀата харцдаккхалла мо из. Дала цу хӀамагахь вай